Bisi burum-burum ni haike taklai bo hain hai Khumlung Baptist Association ni lua jimung bai Khumlung Motorsteno khlaijaknai phil chi chuko Christmas baniek phainai 8 9 10 December salmario salthamroma Khumlung Motorsteno khlaijaknai Christmas baniek sang salo Khumlung Motorsteno kaisa kokthom pandaringai o koktoma saklaikha Khumlung Baptist Association Christmas bani committee ni konvener Uttom Deborma Bisi burum-burum ni haike taklai bo hain hai Khumlung Baptist Association ni lua jimung bai Khumlung Motorsteno khlaijaknai phil chichuko Christmas baniek aboni bagai paijak joto lua jimung tongnai Jisu Kristo asaibani salno rogai dalbidar chapmung musamungte hukumu panda tongnai dalbidar manikhono ni paifaltei baniaklai mungni sepsap phainai 8 9 10 December salmario salthamrokbai Khumlung Motorsteno khlaijaknai Christmas baniek aboni bagai srang salismi Christmas bani khlaijaknani thayo work camp khlailekha Khumlung Baptist Association ni joto adongrok Puilani salo banikno sengsai renani koktongo ST ni CM Purnachandra Jamatia abno kanibo banigo naroi motongi majaka TV shuni kuchuk ajama rokno khoboi Khumlung Baptist Association ni naikol adongrok srang salo Khumlung Motorsteno kaisa koktom pandaringai o koktoma saklaikha Khumlung Baptist Association Christmas bani committee ni convener Uttom Deborma Kungkusango sini kesangkai torno pulau nak kambai do. Tam ningke bini naikol mo bai bini tuidul mo bai singkini ketang tonggui. Bini sak zara bini sakir woi bus kango bo asai mas salno ruk sawai. Sini Christmas bani kanya ni bagai sung kangi tongo tini simpilia samung tangan ni bo semua zara ma bagai. Or kanya jo kono sungno ketang tonggui kaham zara woi sini kai tono belai ke hambai. Tapi promo boriwo. Awan bisinte belai ke hambai ro sungno tini o sung samung siang tini wo. Sungno subana ni bagai media ni bisingtui borno phungna ni bagai sinoro khanai sini joto media friends no ani khane hamchokma tai siba yapari sini o Khumlung Baptist Association ni ang convener Mr. Uttom Deborma Jogun Baptist Sastung no yasak sobo te khane hamchokma tai siba yapari sobai jusu sungoro puja sinmong naigira na ang ni je convener tabo o mela committee ni ani yagra tongo assistant convener Debra tongo ani assistant convener sini o mela committee ni tai sini association president yang tongo ayanggo sini association secretary tai yang sini mela committee ni kesia o bage sungor tongo jo to sini final no ani khane hamjokma tai siba yafari lam sobo tini sung thanai bisirago sung je khlaima haikeno e sung mela o Khumlung amsaini jo to mothana hamjok tongnai kristna hamjok tongnai ro jo to motharo sungmi dugui je mela khaimani abo takle bosung khlaina thang tongo boskang December mas ni 8 9 10 o 3 din sung mela khlaina sung takle beke sungoro no kha sin benar no khna oro 19 bar sung mela khlaimani sino Khumlung Baptist Association andro tau je motha tongro khlaimani haipano tau sung association rupe sung thane bosol sini association asayo hai ka sung register rungo government ni haipano abon se sakang ke sung abo Khumlung Baptist Pastor Circle tongmani abono sung tabu thanai bosoro sung o amsaini jo to motharo sung obo association khlai jaisina hini sung khlai tabu ke association rupe sung tabu khlaina thangi tongta haipano obong ke age sungno khlai phemani ba o local motharo khai phemani tabu kusau jara sung 19 bar khaina thangi tongo o sini local sa sung amagai sung oro jisuni mbai tabu ang konya naima ke obose sung oro khatung khaja kai jo to o tini nai tongnai sara tirpani even sara hani sini hayungni jo to borro o melo khatung khaja ke phai oro hokhom da dongke sung mela no musang na bagi ang punya konye oro sinoro phai naroi kaham haya kai sile ilimi kokrok sapainai sino local gana gini joto sas tongmani sini Presbyterian fan tu Catholic fan tu believer sas fan tu oro joto kaiteno suri tongnai ro a borok no phai a jaga ni je okra ro khaya ka abono tui je biblical no tui je kaham ke saimanai ro borno oro kaiteno kokrok sapainai ambagi ang koinai o amsani joto lukorok no joto takhote bukuk sno phai o mela no jate khatung khajabai hamjak laima bai nakal laima bai sung kathai tong laima bai o mela no naithok ke slamui chariti sana bagi ang koinai salthamni Christmas banik pandao bania khlaina musungnai rok 10 November salmarin simi phainai 6 December salmari jora dukmali hatini Khumlung Baptist Association tangnogo manlai from koktom pandao majaka Khumlung Baptist Association Christmas banik committee ni convener Uttom Deborma assistant convener TK Subol Deborma tei reverend Ajit Deborma cashier Deacon Raman Deborma akosong Khumlung nismi probinu koktum chini khora